Suhtlemine on inimese põhiõigus. Peamiseks inimeste vaheliseks suhtlemisviisiks on kõnelemine, mida teha ka siis, kui inimene mingil põhjusel ei suuda kõne abil suhelda või tema kõne on ebaselge. Sellisel juhul on vaja midagi kõne asemel. Siin tuleb appi kõnet toetav ja asendav kommunikatsioon ehk alternatiivkommunikatsioon. Suhelda võib näiteks viipekeeles, žestidega, osutamistega, pildikeeles, esemetega. Oleneb, milline vahend või meetod on inimesele jõukohane. Miks inimesed kõne abil ei suhtle? Sellel võib olla mitmeid erinevaid põhjuseid. Näiteks intellektipuue, mille puhul inimene ei oska kõneleda, või autismispektri häirest tulenevad eripärad, kus inimene ei pruugi kasutada kõnet suhtlemise eesmärgil, või motoorikapuue, kus muuhulgas kõnelemiseks vajalikud suulihased ei tööta piisavalt, või trauma ja haiguse tagajärjel kõnevõime kaotanud inimesed, näiteks lihashaiged või insuldi läbi põdenud inimesed, kes varem on küll kõnelenud, kuid enam ei suuda end kõne abil väljendada. Kõnet asendavatest või toetavatest abivahenditest on kasu ka siis, kui inimene ei mõista mingil põhjusel kõneldud keelt. Alternatiivkommunikatsioon on väga visuaalne ja seeläbi ka lihtsamini mõistetav. Lisaks sellele, et inimene kuuleb, ta ka näeb, mida öeldakse. Kõnet toetavad või asendavad abivahendid on erinevad. Näiteks paberkandjal vahendid üksikpildist kuni lauseriba ja suhtlusraamatuni välja. Või tehnilised kommunikaatorid ning digilahendused kõne asenduseks või toetuseks. Ma tahan minna logopeedi juurde, mis annavad kõnetule hääle.